Bonswar e byenveni pour en lot nou progranm Tet a Tet. I touzour fer mwan en gran plezir pour zwenn nou tou le Lendi sa ler. Le 7 Oktob sa lannen, Komisyon Eleksyon ti aprouv laplikasyon lanrezistreman en nouvo parti politik Sesel anba non Laliberte avek akronim IBT. E tanto i fer mwan gran plezir pour anmenn enn son reprezantan dan Tet a Tet pour nou koz en pti pe plis lo zot parti. E sa se Msye Allen Dogley. Msye Dogley, bonswar. Anna, bonswar. Konman sa va? Ben, tre byen, mersi. E mersi bokou pour envit mwan isi pour partisip dan zot progranm. I en gran plezir e mon santi i en bon keksoz pour nou parti osi. Mersi. Parey nou'n dir, i zot fer setyenm parti politik ki'n ofisyelman anrezistre Sesel. Petet pour konmanse, koz en pti pe lo ki mannyer formasyon zot parti in konmanse, briyevman, ki mannyer tou ti konmanse pour zot? Wi, anfet, se ti rasanbleman en group nou zanmi ki apre in devlop en pti pe konman en sistenm networking, ki nou ti asize, nou toultan nou ti pe regard bann sitiasyon dan pei ki nou ti war pour dir i annan ankor bokou, bokou plis pour fer, pour fer sa pei bouz bokou pli devan ki i ete ozordi. Nou ti krwar ki apre 2020, apre ki en nouvo parti ti mont o pouvwar, nou ti pe ekspekte konmsi nou pou war sa vre sanzman ki nou ti pe anvizaze war. E sa group nou, bon, nou tou nou annan vizyon dan lavi, nou annan bann keksoz, fason vwar keksoz. E nou santi ki ti enportan ki nou vin devan, partaz nou vizyon, akoz letan nou ti pe asize koz ansanm, nou ti war pour dir i annan keksoz ki si nou anmenn sa mesaz pli devan, nou kapab konvenk bokou plis dimoun pour tann nou mesaz e i kapab vin en gran kontribisyon pour pei. Alor, nou ti deside, annou form en parti politik pour kapab fer nou lavwa tande. Eski zot bann dimoun ki'n form sa parti, zot ti parti sa group LDS avan zot? Ou ti en manm LDS ou menm ou? Well, mwan, mon pa'n zanmen manm LDS, me selman dan lepase, mon ti manm komite egzekitif SNP. Mon'n partisip dan SNP pandan plizyer lannen. E rezon ki mon ti arete, se akoz mon pa'n zanmen vwar mwan menm konman en politisyen. Mon en dimoun ki mon kontan vwar en vizyon, mon annan en vizyon pour vwar mon pei fer, annan prosperite e osi lape. E letan mon ti sorti dan SNP, se ti akoz mon war rasanbleman SNP ti'n ase solid pour zot kapab kontinyen. E mon ti santi mon kapab kontinyen avek mon bann lezot keksoz ki mwan mon kontan dan lavi. Par egzanp, lanmer, mon kontan delo sale, e mon ti kontinyen avek mon travay lo delo sale. Me selman par kont la ou pe antre dan politik. Par kont, mon retourn ankor, akoz, pour ankor enn fwa, mon santi mwan, mon oblize fer sa kontribisyon pour mon pei. Keksoz pa byen, keksoz pa dan lafason ki nou ti anvizaze war, e alor mon debout lo en lot, mon pa pou zis konplent lo semen. Akoz mon ti war pour dir i ridikil, mon pou asize nou pou konplent, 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 me selman blanm sosyete. Be lekel sosyete? Sosyete se nou. Si nou pa debout, nou pa dir, be oke, nou osi nou fer en par dan sosyete. I napa sans ki nou pou zis konplent. E nou bezwen fer bann kontribisyon valab. En platform politik ki a donn nou en lavwa pour nou kapab pas nou mesaz e ki, hopefully, ki dimoun an deor i tande, e zot a vin rasanble avek nou, e zot a partaz sa vizyon. Be, Msye Dogley, i annan sa komanter konmkwa ki letan gouvernman in vin o pouvwar, lekonomi ti ba, keksoz in bezwen progresivman fer dousman, dousman, pandan 4 an pase pour fer tou bann sanzman ki neseser. Petet dimoun napa ase sa pasyans pour espere lo tou sa bann sanzman ki zot le zis en zour i arive, overnight? Wi, lekonomi, tou sa bout lekonomi. Lekonomi, nou konnen pour dir, nou pa dir pour dir antyerman nou pei, i annan plizyer fakter ki'n fer lekonomi slow down. Nou'n pas dan peryod pre-COVID, e sa in vre, in ralanti progre ekonomik. Nou annan bann lager ki'n pase dan lemonn, Ukraine avek Ris, e an menm tan Larisi ek Palestin, sa i fer ki dimoun i vwayaz mwens akoz sekirite vwayaz, e osi, ler i annan lager, divizyon, prodiksyon i tonbe, spending power ki dimoun ti annan, sa osi i perdi, e sa vre i pou afekte lekonomi. Me ki ou fer letan i annan bann sitiasyon? Fodre ou redemar, rod bann sitiasyon pour redemar lekonomi. Zot in demare la, non? Ki dousman, dousman, nou war ki letan zot in ekoute. Premye kou, ti pe tro dousman pour repran, me i annan serten keksoz ankor ki bezwen ganny aziste. Par egzanp? Annou pran par egzanp, lo sitiasyon tourizm. Mon koz bokou lo tourizm akoz mon dan sa sekter. Dan lekonomi, i dir ou i annan supply and demand. Kan supply i o, demand i ba, ou kapab met pri ki ou le, akoz ou annan kantite supply, en kantite dimoun pe tay deryer ou komodite ki ou annan. Letan demand, sorry, supply i o, me demand i tigit, ou bezwen reaziste. Supply and demand, swa ou fer monte, swa ou fer desann. I parey en seesaw. Nou ti annan sa problenm, kot ti annan lager, dimoun napa larzan pour spend. E sa bann taks ki'n ganny mete avek sa bann regilasyon pour dimoun vwayaze, in fer an sort ki dimoun in dekouraze. I kout pli ser pour zot antre dan pei. Nou en pei touristik, nou bezwen fasilit keksoz pour dimoun vin dan nou pei. Dimoun i bezwen, i pran, i en lengthy sitiasyon pour ranpli sa Travizory, i difisil e i koute. Si zot mal fer, zot ganny sarze an plis ankor si zot vin Sesel pour refer. La, nou problenm se, nou annan pti gin touris pe antre dan nou pei, akoz i napa bokou larzan, me nou met bokou keksoz pli o. Sa levy lanvironnman. Mon pa kont, me son timing i enportan. Ler tourizm i desann, ou pa kapab met en levy. Akoz ou pou annan deza mwens dimoun ankor ki pou antre se ou. Alor gouvernman i bezwen rod en fason aziste. Fer desann sa levy ou retir li net, e sa levy i a retournen letan nou lendistri i reboom, i annan bokou dimoun i antre. Akoz en levy lanvironnman, se pour kontrol petet lakantite dimoun ki antre dan ou pei, akoz i tro bokou. Wi, me ler napa pe antre, ou bezwen les antre pour fer lekonomi tournen. Letan nou regard bann komanter, kot zot dir ki i annan bokou lekspektasyon par serten bann dimoun ki'n siport parti, e letan parti in vin lo pouvwar, zot in ekspekte bann keksoz an retour. E letan sa bann dimoun, zot bann demann pa pe ganny realize, se sa ki zot sot lot kote, zot konmans form bann parti politik, zot fer bann komanter kont gouvernman. Petet, ki ou komanter lo la? Lekspektasyon nou ekspekte i pou koumsa, akoz si ou fer promes, ou bezwen delivre. Nou pa ekspekte ou fer tou keksoz dan sel kou, me ou bezwen montre dimoun bann endikasyon pour dir i annan en zefor pour aranz keksoz. Me par kont, letan ou pa montre ditou, konmsi tanpi konnen, nou bezwen ale, nou bezwen fer sa, la, of course, i vin lekspektasyon avek gouvernman, move motivasyon pour fer bann keksoz arive. E bann lekspektasyon personnel avek bann aktivis. Sa mon ti avek sa bann dimoun pour dir, look, it's not about mwan ou, it's about pei. I annan serten keksoz ki nou bezwen regarde ki si i benefisye pei, of course, nou bezwen fer li. Or nou bezwen retire si i pa bon. Me lo kote ekspektasyon personnel, sa mon a dir ek dimoun, bon, sakenn i annan son fason vwar keksoz. Mwan, pour mwan, an tou ka, i pa mon panse personnel ki mon lekspektasyon pour mwan, i devret ganny akonpli. Mwan, mon get li lo en fason pli gran, pli global, kominote, pei, business community, e leres. Mon konpran ki zot annan wit dimoun konman, ki form parti zot komite egzekitif. Wi. E parmi se Msye Patrick Dice. Wi. Mon byen dir son non, non? Ki in annan kestyon ki'n monte lo rezo sosyal, lo kote son prezans dan politik Sesel konman en etranze, ki ou annan pour dir lo la? Wi, tou keksoz i annan en premye fwa. Dabor, nou Konstitisyon pa anpes Msye Dice partisip dan politik. E Msye Dice i en dimoun ki pasyonnen par politik. I en ekonomis, i en banker ki'n travay, i konpran byen finans. I santi i annan li en kontribisyon i kapab ofer. E alor, nou, konman mon kapab dir, i en listwar ki nou kree. Nou premye parti pour aksepte en Seselwa ki pa'n, en dimoun ki pa 100% Seselwa ki natiralize pour partisip dan politik. Sa se la demokrasi e respe pour nou konstitisyon. Setyenm parti politik Sesel, parey nou'n dir lo komansman nou progranm, Laliberte, koz lo zot filozofi, kwa ki fer zot parti diferan avek lezot, e ki zot pe vin ofer Seselwa? Bon, mersi. I enteresan kestyon. Nou, Sesel ziska prezan nou pa ankor ganny vreman en parti politik ki focus o sant. Akoz nou deside pran o sant? Akoz i fasil pour ou osi regard en pti pe lo gos e regard en pti pe lo right wing osi. Akoz en pei i pa pou toultan reste dan en sel pozisyon. Ou annan ou businessmen ki annan, or kominote biznes, ki zot annan en responsabilite pour kree larises, pour kree lanplwa, e kontinyen ogmant prodiksyon ki nou pei i bouz devan. Akoz nou bezwen larzan pour nou fer pei bouz devan. Osi dan en pei, nou konnen pour dir i annan bann dimoun ki vilnerab. Defwa par zot prop fot, e defwa i natir ou lafason ki keksoz in arive, ki zot war zot dan en sitiasyon zot vilnerab. Ler mon dir sa, nou annan dimoun ki annan bann dezabilite fizik. I anpes zot travay. I annan dimoun ki annan bann maladi ki'n ariv lo zot ozordi e zot pa kapab travay. E i annan dimoun ki pare se vre dan nou sosyete. Me menm zot osi nou devret kapab ed zot dan en fason sosyal. Nou ed zot, me an menm tan edik zot pour zot konmans kapab ale al rod en travay pour zot menm. Defwa zot pa pares akoz zot pa anvi, me zot mank sa know-how parey nou dir. Zot pa konnen, or i annan sa timid, i annan dimoun ki vreman introvert, ki zot pa kapab al dan dimoun pour sey ouver, pour sey demann pour travay. Apre, i annan ki vreman nou konnen pour dir, wi, i annan bann dimoun ki vin, ki bann parazit, nou kapab dir, ki depan zis lo sosyete pour donn tou. E i travay gouvernman pour assess sak sitiasyon dimoun e regarde lekel ki merite e lekel ki devret donn en pti pe plis. Dan en sosyete, dimoun ki ganny bokou plis, fodre pa i per pour li remet en pti gin plis dan sistenm. E dimoun ki pe resevwar, hopefully, avek letan, ler i a santi i pe resevwar, i a konmans fer en zefor ki osi i kapab kontribye letan in war li in epanouir, in sorti dan sa sitiasyon kot i ete. Alor, sosyoliberal, nou believe ki wi, nou pa le bann businessmen ki vin egois, ki le gard zis pour li menm, akoz finalman, ler ou gete, tou sa ki i fer, in servi pei souvandfwa pour li gannyen. En dimoun ki dan biznes tourizm, non, non, pa zis, i napa avyon pour anmenn touris Sesel, me i eksplwat sa resours ki lezot dimoun in kree pour li anmennen. Alor, i kapab partaz en pti pe through tax, through lezot keksoz, nou annan funding, nou annan plizyer fason ki zot charitab, ki zot kapab ed sa bann dimoun, ede. Pa pe arive sa la, right now? I annan en serten nivo, wi. Me selman nou as santrizm, nou believe ki tanzantan nou bezwen la pour regarde, pour dir sa ki dan kote drwat, i kapab donn en pti pe plis. Konmsi ou pe esey dir ek mwan pour dir si demen bomaten IBT vin o pouvwar, zot pou fer bann regilasyon ki pou enpoze? Non, pa enpoze. Me nou pou regard bann polisi ki mannyer ki tou dimoun dan sosyete i kapab ganny soulaze, sa ki annan en pe plis, of course. Si ou annan tro bokou, kot ou pe met an gran rezerv, retourn li dan sistenm kot lekonomi kapab tournen. An se moman, nou annan en problenm. An se moman, nou lekonomi i freeze. Akoz dimoun pe fer bokou larzan, me dimoun ki annan larzan, i pe fer bokou, son biznes pe flourish, pe mars byen. Dimoun ki napa, nou annan en kantite biznes ki pe fermen akoz petet tax i tro o pour li, i annan kantite bann defi ki zot bezwen sirmonte. Alor, ki nou pe dir, ki as en gouvernman santris, nou regarde ki bor nou kapab, pa fors dimoun, me fer ankouraz dimoun pour met plis dan lekonomi, pour li kapab sirkil byen. Akoz lekonomi ki freeze, ki larzan pa pe bouze, i pa pou afekte zis businessmen, me finalman i pou afekte pei an antye. Msye Doclée, ki zot partisipasyon dan sa eleksyon? Nou konnen i annan Lasanble, prezidansyel. Koz en pti pe lo la pour nou? Anyway, Laliberte in vini pour li partisip dan tou eleksyon. E i nou bi pour sey partisip dan tou le de eleksyon ki vini an 2025. Me, byensir, I pou depan lo nou preparasyon la nou pe fer, i pou depan ler letan in arive. Si nou annan tou nou bann zwer an plas, tou nou bann criteria ki nou bezwen, nou'n about meet, of course, nou pe ale, nou pe vin partisip dan politik. E zisteman, ki bann kriter pour zot selekte zot bann kandida ki zot pou met on board? Wi, enn se ki fodre ou, at least si ou en kandida prezidansyel, fodre omwen ou partisip en pe letan lo nou komite egzekitif. Ou en dimoun aktiv, ou'n partisipe. I vre, nou napa bokou letan ki nou egziste. Alor, pour dir 3 an, 4 an, pour donn time limit, i en pe difisil. Me nou bezwen santi sa dimoun ki partaz en pe nou vizyon, i partaz en pe nou panse, ki mannyer nou anvi war pei. Zot deza annan en line-up bann dimoun lo kote Lasanble? Lo kote Lasanble, preski tou dimoun nou'n fini line up. E nou ankor pe travay avek zot de pre, akoz ou konnen, ou annan 26 dimoun dan en distrik, i pa fasil pour dir ou 100% annan konfyans ki tou dimoun i konpran ki pe arive, tou dimoun i 100% dakor pour fer parey parti pe dir. Alor nou kontinyen ziska dernyen moman, nou pou kontinyen fer sa, sansibiliz bann dimoun e asire ki zot pe vin lo party line pour zot kapab pas nou mesaz. E zisteman, petet ki mannyer zot pe fer zot bann kanpanny pour atir dimoun pour vin dan zot parti? An se moman, nou pe servi plis medya sosyal e mon dir en gran mersi SBC ki osi i pe donn bokou bann airtime dan bann PPB e sa i ede pour nou kapab pas nou mesaz en pti pe plis. E ben, apre nou anvi partisip aktivman dan bann town hall meetings. Nou zwenn dimoun dan bann distrik, koz avek zot, dan sant kominoter or something, nou lwe en landrwa pour nou kapab koz ek dimoun. Koumsa zot ganny sans tann nou mesaz. E sa nou le konmanse tre byento pour konmans pas dan plizyer distrik, konmans koz avek bann dimoun, pour zot kapab tann nou mesaz. Zot pe fer door to door zot osi? Pour lenstan, door to door, nou pa pe tro regard door to door konman en keksoz, well, pour nou as a parti ki ankor pti. Nou napa en responsabilite as gouvernman, alor nou napa en rezon pour al tap laport dimoun pour dir avek zot, pour dir nou pou fer sa, nou pou fer sa. Nou, nou santi pour dir nou le anmenn plis en pti pe politik modernize, fer nou meeting, sa ki le ekout nou, sa ki tann nou, i ava deside si i santi pour dir nou mesaz i bon, ouswa si zot santi pour dir nou mesaz pour zot pa enterese. Me nou pou fer, sa ki nou apel, nou pou fer bann street walking. Of course, nou pou marse dan bazar, nou pou marse dan semen. Akoz konmela nou war bokou dimoun, sirtou nou'n ganny bokou mesaz deor ki dimoun i konmans dir ou, nou pa le war politisyen ankor devan zot laport. Mon ti pe al demann ou sa kestyon, zot ganny ase? E nou, wi, dimoun i ganny ase. E nou respekte sa. 11 er bomaten ou midi, sa dimoun, 11 er bomaten i pe netway son lakaz, midi i pe kwi son manze, 2 er apre midi i pe fer lasyes. Alor nou le evite pour al zis tap laport dimoun. Me par kont, si dimoun i envit nou pour vin war zot dan zot lakour, byensir nou pou vini, nou pou vin vizit zot. Me nou pou believe ki dir plito nou marse, e letan nou pe marse dan semen, as a group, nou ganny sans koz ek bann dimoun. Me par kont, nou pa pou refiz lenvitasyon pour antre dan laport en dimoun pour koz ek li si zot envit nou. Pour retourn ankor lo sa ki nou fek koz lo la, letan ou regard bann komanter lo rezo sosyal, kot ou war bann dimoun ki dir ou zot pran bann parti politik ki fek ouver konman en fars, konmsi. En? Apre zot dir ou koumsa zot in perdi konfyans dan politisyen, e i annan ki dir ou zot pe al gard zot vot, i annan ki dir ou i pa pe al vot ankor. Petet ki ou mesaz pour sa group dimoun ki pe ekout nou tanto, regard nou tanto? First, mon dir pour dir mon konpran zot, mwan osi mon ti en pe koumsa avan nou ti konmans lans seryezman dan politik. Konnen, ou dekouraze, ou dezapwente, ou dir, be akfer mon pe al debout 2 erdtan dan en laliny, ki apre promes i ganny kase, ou sa ki nou'n dir pa ganny ekoute, e dimoun i dekouraze. E nou ki nou pe dir avek dimoun la deor, pour dir, be, donn nou sa sans. Konman en trwazyenm lafors ki pe vini, donn nou sa sans ki, hopefully, zot pa pou regrete ki nou a kapab fer keksoz bouze. Akoz nou, nou krwar pour dir, toultan ki annan de parti ki sitan powerful, ler sa de i lager, toultan nou dir, ler de gro lelefan i lager, zerb i ganny kraze dan milye. Me sa nou le sanze, nou le anmenn en pe plis diversite dan lasenn politik, en pe plis diferan ideolozi. Alor, donn nou sans, ekout nou mesaz, e mon garanti zot ki nou, nou pou vin walk the talk ki nou pe dir. Ou pa krwar set parti politik dan en pti pei parey Sesel i tro bokou? Zanmen tro bokou pour partisipe akoz i annan en kantite lavwa ki pa pe ganny reprezante. Letan i annan set, mon krwar sak dimoun, hopefully, i a war en landrwa, en parti ou en mesaz ki sorti dan en parti ki i a pa dir, be sa enn i pour mwan, mon ava akros mwan avek. Akoz nou tou, nou annan diferan lespri, nou tou nou annan diferan persepsyon, e mon pa krwar pour dir nou tou nou devret tay deryer zis en group ou de group. Kontrer, i pli bon letan i annan sa diversifikasyon e dimoun i kapab swazir pli fasilman lekel ki santi ki li pli annan en bon lyezon avek pour swiv. Msye Dockley, petet ki bann defi a ler aktyel ki IBT pe fer fas avek, ki ou ti a kontan partaz avek nou tanto? Wi, bann defi ki nou fer fas i plito, konman en zenn parti, nou tou nou pe travay, nou annan nou bann travay ordiner ki pour nou kontinyen nouri nou fanmir, nou lakaz or whatever. E nou annan en pti pe letan ki kont nou. Alor nou bezwen war letan pour nou kapab fer en pti pe plis sa politik. E sa, dezyenmman osi, nou annan sa problenm finansman. Mon ti a kontan fer konnen, akoz mon'n ganny en kantite kestyon deor ki gouvernman pe finans nou, i donn larzan pour bann parti politik. Mon ti a kontan fer konnen bann oditer deor pour dir, nouvo parti, nou pa'n zanmen partisip dan eleksyon, okenn eleksyon, gouvernman pa pe fer finansman parti. Alor, nou pe tire dan nou pos, setaki kot nou kapab, nou pe mandyan en pti pe de gos a drwat, bann dimoun ki santi nou koz i valab, pour ed nou en pti pe finansman. E mon lans lapel, bann ki apre ki santi pour dir sa parti, i annan keksoz pour fer. Si zot santi zot le vin devan pour vin ed nou finansyerman ou avek bann resours ki nou pou bezwen pour travay avek, nou pou welcome sa. Mon lot kestyon petet, ki mannyer zot pe regard eleksyon 2025? Suspense, mon kapab dir, en. Konnen par leksperyans dan politik, nou konnen defwa dimoun i dir ou, well, parey zot ti siport en parti, zot plennyen, mon pa pou vot ankor. Sa bann keksoz ki ou bezwen, nou as politisyen, well, dan dimoun ki pe partisip dan politik, nou konnen. Ou bezwen travay avek dimoun ziska dan dernyen minit. Ozordi i dir ou i pa pou al vote, demen i sanze. Ozordi i dir ou pou vot pour ou, demen i sanze. E nou'n war sa dan bann rezilta eleksyon dan lepase, kot ou ti annan ou, ler ou fer en data, ouswa en opinion poll, ou annan, ou dir, a, ben, nou pe al win, nou pe al win sa eleksyon. E vre, si ou swiv opinion polls, sa dimoun, sa parti pe al win. Me ou zour i ariv dan eleksyon, dimoun i sanz lide. E dimoun i fer son, i annan bokou dimoun i fer son desizyon letan i pe debout dan laliny 2 erdtan, e i annan, letan i resevwar sa papye, i pe al met son tik lo la, la i konmans fer son desizyon. Alor, i annan en ta suspense. E wi, mon pou dakor pour dir i annan en kantite bann eleman sorti dan toulede parti ki vreman zot in santi dekouraze. I annan ki'n shift from, si mon kapab dir, from drwat to gos, e i annan en pe ki'n shift from gos ki pa pe al, i dir ou pa pe al nowhere. E any small party, mon krwar, ki travay, ki vin avek en bon mesaz, i annan sans pour li fer ase byen dan sa eleksyon ki pe vini. Nou anmas sa bann swinging voters ki pe trennen la deor, donn zot en lespwar. Si zanmen Seselwa ti pou elekte IBT 2025 konman son prosen gouvernman, ki sa sanzman imedya ki zot pou fer e akoz? Wi. Nou war pour dir lafason ki lekonomi i ganny regarde. An se moman nou war pour dir, nou tann bokou parol pour met larzan dan pos Seselwa, larzan dan pos Seselwa, me apre nou war pour dir keksoz i sanze, larzan i plito antre dan kof gouvernman. Nou, lo kote lekonomi, i enn bann keksoz ki nou vreman anvi regard ladan. Akoz i primordyal, akoz tou keksoz, kan ou annan en lekonomi ki zenn, ki stab, i fasil pour ou fer lezot proze, bann lezot keksoz marse. Alor nou dir, nou pou bezwen regard ankor sa bann taks ki gouvernman pe mete. Eski sa bann taks, an konsiltasyon avek bann dimoun ki dan biznes, avek dimoun ordiner, pour vwar ki mannyer nou kapab, gouvernman pran en pti pe mwens lo taks, si fodre koup lo bann depans ki pa neseser dan bann minister, dan bann landrwa kot nou war gaspiyaz pe ganny fer, ki lekonomi i kapab sirkile byen normal. Sa i en priyorite, nou krwar pour dir lekonomi fodre i kontinyen roule. No matter what, ki gouvernman i annan en kantite larzan dan kof or tre pe ki dan kof, lekonomi i bezwen kontinyen sirkile. Akoz ler lekonomi i kontinyen sirkile, dimoun i happy. Letan dimoun i happy, i santi li i zenn, prodiksyon i ogmante, e tou lezot keksoz, rezilta i pou vin byen. Finalman, gouvernman, li menm, li pou war larzan pou antre dan gouvernman, dan kof. Msye Alain Doglé, reprezantan Parti Politik Laliberte, mersi bokou pour avek nou ozordi swar dan Tête à Tête. Mon swet ou avek ou lekip bonn sans. Anna, byen, gran mersi ankor pour envit mwan. E i ti en plezir pour nou kapab partisipe e pas en pe nou mesaz e nou filozofi parti. Mersi bokou. Mersi pour ki'n swiv progranm ankor enn fwa avek nou tanto. Mon swet ou en bon kontinyasyon avek SBC. Ziska laprosenn fwa. Bonswar.